Puthot ke-ongdung heroin mate drugs kenep thulong sonsi Borpathar Police Station kaparlo Tuben arlo porphai hini apor malom joijoi pen birta longsi SDPO Bokajan John Das ahin pen jalin ponsi kacherap chetudun SI UB Dipen Barua, OC Borpathar Police Station lapen staff lapen C20 Battalion CRPF Bokajan aro atum pen special naka checking gate kepado ponbom ahut Lakhaini number forest adolong along ihum AS03T 2397 Ertiga car arlong pen hom sari kuri ra sirkep sabon ahom arlo along pen ilin ra gram pharo isi ra phli aheroin nep ponlong mate drugs nep ponlong. Lapente laso along inut kachingnangdun. Kachingnang chek amen lake Paresh Malik, arta ningkan phlikep ra sirkep, asarbura amen Manimdrop Malik, arong Kachalukhwa Police Station, Nagaon Sadar District, Nagaon pusi pangthek pon. Rongagora pen birta pangdak pon Lawrence Lekthe, News 24 Karbi Anglong.